TV Ubuhansu Gusii. Mbiyamana sana mwancho mliawita Kisii and Ndizi TV neri tukolinda na litokumera na litukoria Ijumaa chitariki kyanda umutinyi 12 omwaka w'igabwe Kerubo 2022 astokumira na somoro bile Ense Yoboonchoreria elinde tuimanye na yagendete kokolekana anene mono ase sector Yoboonchoreria mwancho mulia chinga kinimete ogendete kuyaliganisiko gali ase esugu kwenene erebosio igoni metinga gosininde no kwegena nga gwatarira sichiro norochana kebinto bigendete na kyamaguri ari asense meri kondo mwancho mulira ngo kwaligani bene elinde tosanga sobwamo iretari na Fridah Kerubo nyara sinsemo chichio mitandao asensemo ya Facebook na bagotonyara gwetera Ndizi TV News Digital na baga sensemeri ya YouTube na bagotonyara gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonyara gwetera www.ndizitv.or.ke na bago mwancho muri na bagasanga n'inchekerengera likiyawo gwetera senambiyirga bwa screen yago omanyenga yobwateti omorobeli koru na boigona kioroche ase sector Yoboonchoreria gwatarira ase chiro gose ase dukende yonsi na kioroche amagori y'ebintu agendete gokorekana mwancho muri na komanyanga weekend etagosiri tukori ya Jumanne nga ese sector yesukari yangere kwirana chikambuni cyangere kuyoboka bokia sense itu ya Kenya igo sukari tiri chikonyara kabage koleta kurasi sense chiriche isiko kiagera chikambuni chiriche abo mumia Sony Sugar ambacho konyara kwa bakorusia sukari seine sense itu ya Kenya nabo igo aseligo lire insekigima igo mwancho muri ngo kwariga ni bene elinde tuyimanye na Yoboonchoreria bogendete gokina anene mono sense itu ya Kenya mwancho muri ntoroche kyombeke gosangererie bango gya KRA nigo gyachakire crackdown aniga gocha magega kyombeke gya KNBS wose Kenya National Bureau of Statistics Kenya rakobage koligereria nga abantu chimilioni 2.9 mbaligo chibarwa ebango yabo ekero koligereria nga abantu mbaroro bakonyora umushahara obo ore 100k kolinda nakini asense moye bango mbalikorwa omancho muri kyombeke niga kagenda tugutara chikambuni kera chikoligereria nga abakoli emirimo bakoli baka payroll yabo na kire gosengo na chabale bango sembaliko nacha omancho muri nyo kubwate kambuni andonse asoto bwaterete konya kwirobelia mapema ekyombeke ya KRA getarago ikera omancho muri tugenda gusanga sobwamo asomorobeli igabwe Ense Yoboonchoreria konende tengo manyuma nchumulie litukolia ni mbwato mogeni ase studio yora chikototebia ase sector Yoboonchoreria anene mona ase chingoko na kiego chiyakolia asorogongorwa Gusii ngora tolinga asorogongorwa Gusii kwanza mono amagenali kienyeji ngochiara bora sana ndo chikoe manya mange nga kyako robotiki bwe chingoko nga yako ni gochinga yacha kerete goikabona iganga yekire umancho muri ni nchiko moleta chida ikankeigo elinde tusange nere amange kondo mancho murigerera ando mbale benyorera hasla fund bagendete kuru ibirengeri byaga Kenya bange bagendete kwemurunga ni kubwetekana na hasla fund umancho muri timedi ose hasla fund yago konyira sensemo yago kero kurigereria nga abange ni ndochenge bakorera nga chibe sabanyorire chinyinge 500 hasi 500 eringo na chore 25 bob na ndiko gochiko withdraw korwa sempesa ngo na chore 28 bob timeti asensemo yago na kiyaberu mwancho murire nabolinga ondinaro onyorire chiribwe 200 asensemo yayo chakiro bonchirire bwaye konde ntora umerana abantu banyorire chiribwe 2 gose chiribwe 200 abonaro lira abange kyo chakira chiringi 500 goika eliwe ya mone chimisano omwancho mulendo cyosanga nabonchorere ko rasichiro ya daraja 2 na barabo batatebi asensemo yabona kibanyo lire chibese cyo cyabakonyire
Kondo tokwende masemo goika ase echiro ya Keumbu na tara chinsemo chiri chia Keumbu ngarona na Yoboonchoreria bagendete anene mono Keumbu ni gemanyikanete anene mono soko ni amatoke na boigo emesi akorende na tigete sensemeri amatoke ni mesinga sogo chia se chiro gati ngasanga na Yoboonchoreria sensemeri bangererenga na Yoboonchoreria bwa bogendete sensemeri korende abange baboni go bae murungani nga ase chirerie kerembura ya tule nigo konyoranga amatobe ni gara mangi babere bakorere serikali kaunti ya Kisii nyara kwa kubaroserie chireli banya kubwatera nabara hibonsi elinde bane kingangumura bale no moram na boigo asensema yaboni go batete go babere bagotwerwa asigi kegetambe yagera Yoboonchoreria mbaroro bale angene paragali ya selami na bago so amali bagora batacha matobe bagora chingeni baoneria abantu bali bagwetaga ali ne chigali kolindo mwanchi murigeria tiango turasanga na barabwa sensema yabo toiwe na kibakoerera asa malitango Fridah Kerubo urubino mwani wa Keumbu wechinyeni ndobata wakongwa chinyeni wabina garangwa kachinyeni chiane mondo tabo chame kwa beshye kunere njavu omondo bwechiyo oparna rora changoli endana ri mondo para kyagera mondo para are gali nwa kyara tatia mega matobe maiga acha kongoli njegna ngoro saba abarai baito ntobato MCA ntobato MP mbana tena ambara bobo ko ntowetere chire ya maiga nona mara mtoate batoweke lakini batenya babwa fake promises akine mtatutebenga aso mwakoyo tigebe change ende tunare ko banenda ndo bake umutara kane ko babantu kitokoligeria abana twanyora kende twasara nyumba nari abana betu ndwanyora umugati buna mwana onde bwensi asara fandie ndenda nyebwatere 500 na njomo 500 tangonya kende chinyen cyane nitakere ko waranye ne musoguni ngo wole 1800 wose na gura 15 asara fandie ko ngamya 5 kana je daga chaki wala 500 ejine kingo wala no bosiboka ngole na kende ngwe nyumba bado ngwa kana nde binto kitangonye ine mchane ndengo kana kwebeke wambu ya serafandi ya kando ngamzi nyane nyandra no bogi ndonda nyemo kala serafandi ndo tanga tina mayali mitena kingo nyaka after 14 days ye tina mind out on the next wamba kan ngata baba enganye taba imokiri 14 days ye tira manye tamu kerongereki temane bakaraki temaku masene bato buya bwaye abo ani bore chire itelimbe ndo batalo customers akini karanga kiyembra atura badewe ya batabere nkongo kera ase chiro tabe kwa mtinyen mono Keumbu ana banta bange kureta omisasi ke nabakuruse chinyeni Keumbu gaiga abantu babaracho nabakusinyeni Keumbu gaiga lakini bono wetera embura nuko tacha wocha maiga abaka ba challenges ya kwa nene sana gutekera chi customer ndur kwa chi customer kare mbwetu oko bani kwa na serikali ya Kisii County ase gavana ya nere simbarati abno mambio na sel chanda abno mamsiane pita mwende kanana ni wango saba gatimo gwatirane ni maite differences ya be krukando che bati ni maite ngamba gwatirane ende bana ko to document mwana insurance ko mori ni mangi era siana no kon chingeni Keumbu challenge so wotere chinyinge buna boni we chingeni litangani abako nyara kwa uri chikini yosene chia 200 kwa nyore los kwa kumire nga ngo chikorusi etinde mentere stock bana babwe metakorosi ke kiombe ito kando mama mboga at least bato anonye ne loan yago post yak ento kende bato asera ne shed nto woturu esa ursa zingine na woturu kwa nyare ke ngwa ngwa nonye ne liburu nto wati no roche no chingana ke bintu bi eba babwa te mama mboga abari bari ke nonye ne liburu usibato asera shed ke bade kiega at least ko gama wako andaka wanyora mbiyo ande wento kende batora na chingo ko iberese tege sa urchinge ni sometimes yana ine sukumeye batora na ko kaya na ya matoka ndredi bogi mawana end project bogi mawanyar wa karreki wa gendrei arabu bato introduce richima palaise jigo ya tsami na kitoko mburu chinge nini kwale kama liwa nini bato likerma no mwalimu etiro wa owocho to sami na ranyora kende sa batora bango chete school batabuatika aina ara monian seliare asila fanda wa apply na apply makanga siringi 500 chikamenda stress ngaboro bosi na nchi sana
sana Yoboonchoreria wetasinikia Ndizi TV abonabo Yoboonchoreria kurwa ase echireria Kerubo chinga kibabere bakorera naki Yoboonchoreria bwabo bogendete ko basensemeli nabagekerere kyabo gochia ase serikali mbimano sana Kerubo adole kurwa chinsemo chirichia daraja 2 nigagendete kubwatia omorobilio Evelyn mama Abi umurugi bw'omulisia okonya gachera karabuse nabakwiruka bona igo na bagatanga nagendete kubwatia omorobilio omweri enyeti mabucha sukali nigagendete kubwatia omorobilio mbimano sana nabayigo bali mogendete kubwatia omorobilio iga akono mwanchi muri bana nabatebinga hasla fund nigagendete koleta liberera mona sensiti ya Kenya chinga kya Yoboonchoreria bagendete kweranga hasla fund tekubakonya senseme yabo nabagonga chibese chiyo nigo chire chinke mono echechita gereba koro Yoboonchoreria bwabo gose nabachako Yoboonchoreria matukayo 18 na makesana mbako nyara kwa banyolire Fridah ilinde banyara kwa bakwirane chibesa chinene interest gotia tosangena Yoboonchoreria kurasi chire ya daraja 2 toiwa senseme yabo na kibakwerera Marieta ngoro kusema ni omwelio yo makoli nkanira ande dispensary bakore biashara byo Yoboonchoreria daraja 2 mwana goto kwana chibese chiasara foundation chibese cy'umugambi arune chinke onoroje siringi 500 ngona chunde faida ya siringi 25 alafu mpesa ngona jere 25 shillings chonsi gochi kobo chibese ngonyora chire 450 chibese chinkinda agore agera nkole Yoboonchoreria na inchenyore faida esabuni ya box neli na 500 etishu nere nke kabisa siringi 900 ikioro chenda agore gage square bag di 40 kg is 3000 nkinda akorere chibese echi agera nkonyeke na inchekonya abana bana igento mugambi arenge korengereria amente chibese echi chibe no siringi chiri 10 at least yogoli no sabuni ibere onyoro Yoboonchoreria lakini bono igonya ne siringi 500 konogo chiasa no mwana inchi asa matuka ya babegete 18 na matuka makasana asinge njobuna bana to koro Yoboonchoreria ase chiro ya daraja amatuka abere ase wiki igo ase Yoboonchoreria turakora asa matuka ya 14 na matuka 4 amatuka yane to konyora faida ora irani beseji ne chibese chire ike yako ira nerinenke nakitokora no gande sebiombe binde byaka waida obogori yako bafatari ase ngijo no mate no mutenyo mu bimoko bane chibese igo mugambi tigarengera chibese chiachimento umontanyo ali chibese chyanse pichi bakiri busana nago chigoro agara na Yoboonchoreria bura bwenera ase chiro yeke ase bono iga magori ebintu tari buya asenge nchobo tomato sine Christmas yeke baigwete amagori ebintu bado na mente tabune sukali na ebintu mbimente ta magori sukali kale chiribusa to pakiti chikiro 24 chikiro 20 alafu pakeke biti around ya yeke amente ke bitu alinge kokora chisiringi ibere ke biti ke kale chisiringi 5 igorende kerege ntoko kementete umwana inchi nero gendete ko umya kerenga kina kerekera igorende twale go sabo murairende ko tuwa gochora naye tolige libuna ntuwa bana inchi otokonye egere ntoma itino enchanu alinga kitora akanira abana ji school fees nya saura otokonye mangana ya sura fund nama ya sa abantu bandi na sanda abantu bandi nama bekuna bono chibese jinje jire ntomo chando sana asenge nje abana abange mbaru ji school abana abange babwate jisimi baregistrate bandi bya bayiboli babo gose baba chibiya basani babo nabwo abange babo basabire chibese chinaende bayiru karbaho chakoira na jiskuru chibese chi mbaho ikagwaka namba chibalimi chisimi bachigasa chibago chigati bono igomo chando no choba saba iboli babo ekaro chigo chako ngako bwati gwa kanyana abayiboli babo bakogoleti omuyiboli gawo chigo boligwa oteba tabo goleti kumbe no mwana oye obogoleti igorende omugambi n'abantu baye baligereria mangana yabuya mbaje gosaumbwa abayiboli bale innocent n'abasaye mbaroro bagote abayiboli mbaro bagoteba nga ubono bosyo omugambi abagorerete senjo 500 n'echibesike n'abasaye
embaro bakobora bachikonywere nyasore bande bachikonywere busa bande bachigwencho injira chinyinge igo bese chinjira abakonya no muchando chigo chikorense ndorende omugambi arengereri bwangu amangana nyuma atarajusareka mono asa majeta ngoro bevali buma kuza tambili ndano monzero liyo moke nkoni iskari omotere ama emba na machani make ono nayo kuti kukwane yechira setiga omugambi atwete asaba fangichira nje anga tasiringi 600 bakanacha ona kero bana tete tikatiga 550 arenga ndembesa ngachikoruzi ngamuzi uze 530 ona 530 tiga nachide kuchira keresa nganyora njo maana nji ngonkonya asenge njeska ni wangu kura chiri busa na yore na 500 na wai goma chera na kura chiri busa chiri bu 8 na 800 ona kangu wakachibe secho ngaranga nji ngonkonya ekyo mugambiale ko koroneke asa banta bato ba de biasara bari gere kero monte limit ya ye ron agie otuma ke everoni yao atomenta chivesa ari kwanja atomenta chivesa monto sikia ego chiri busa arabu no yoli wala uno neli kokuni at least na bachara ko tokonya una ndwa ba onjere ya bakawa ona ndrao ko kwane ko yama chara no menta tali woli akaya ro monto ni ka bate family ya bana bange ama chara ro monto otokobeka 450 umonto ni ka ko murali ko kwenza Togo chasa moye skali gementa kirasi mbibiti ona bibiti yo montore ne family akobeke birasi bibereriye akyo chumi ni gagara ko sabe kamona mugambi abe ko rata ko nyega tengor ku Kerubo torutara chambili noto kuna akalere biasara akeke lakini ndenge kuna kusabatole nyasaye nyo asira fande ina yaba yachire tatigarende batomigete ama tuko 14 to korosi faida tigo gwa mutinyo mogima tuko 30 egere oso ekoira nchibese echu mama tuko 14 ta gotoisana indi kwagora nyo amagina gwa iyeka gwa atali tigo mugambi arore atosukeria matukabo mutinyo yomo tokore tonyore chibesa ekara gwa koru mutinyo mogima na rio korusania faida nereri na nde nchiri chiokoirane egere na ando apura echi akabere aso gwancho mugambi tokeri tomentara matuko menta chibesa 500 nchi gotokonya muna antu abato totakeire monta kwa chiribusana na chichira gokonya 500 bano ni 500 osene chiroko tena tegoisa na nyo sukari na chumbi na maguta ngeni amaguta lita ale 350 esukari ere 200 ekilo nga ichibesa ji 500 nkijora gore ake sabu eyu atosukimo tuake tochakire chiribusana ochigoro sibali bairani ribuwango challenges togwetera agaiga omugambi orwete orona twagachirete nyumba mbarora abato togwaso isiko gaiga ngwetera tora mangana amakongu embura ngo totwerere isiko gaiga rende akini nende ngona kusukatole ngonya kusukatora ake ka serikali ya simba omwana oyo itokoro kusimba arati toche torora gusena nere na kya gotobanga mbi yato bange tara setaracha mbatu agachirete nyumba sasa maleta ngoro kwa pasta kurutara chambiri one gendo na kumetineki yani chibesa njire charu etuga no murai ngasiringi 500 bono 500 echinga asira fund kakya sobo maene 500 kinchi okogora ne sukari okogora ne kebriti okogora nkioragori nche no mwani bwe chinyanya enyanya bono ege nkogore kereti keria ke frati engonya gore 3500 bono 500 chiro chenki chirangonyo esa nduki arane ngogore 800 bona se 500 akabono kuru fika ya 500 ogenda paka 800 800 kakiti bese chine chinga omorayale gwancha onyo utagete kokonya abantu munatebete amente chibese chike 10,000 o monta chitaitia irani lakini otenga 500 njeti ngonyara kuimokie kyagere maitati mbwatara amanga bone chikwaso kosomo ntako ile tukoti gorro tiarror nkioro chicheisanete bona nakara kwere ni akorranga kwere ni gento bosataro chigentako Kariya gongoro kwevari ni Kerubo ngondo yosimi nubugogi kurwari nyamache kyongete bona goto ko bori chibase chiga president yetu yatwete chibase chiyatwete siringi 700 rachinga mete stock igare gotwari busarasini eni tuchakere biashara ndio tuchuinwe nayo hii siringi 700 iwezi katosa sisi omo isimiwa omo so itomo kuwa the president yeito
Toro to chibesa chingi atokorre biashara mna into abandu basara be chingi. Tuachande kiko sero to ibokigo. Ama tuka 18 na matuka make sana. No yene faida yindi kwaro sindi kwaira. Yawan take iroto mende chibesa na ndo to menta matuko. Egni na into ko liye faida na ne faida nyare kwaira. Koliye binda chire igoro. Ona intumna tu agotolete bune president yeito tukagotengera bya Gusii yeita. Tukagoka tugatanga bono ngoira nore bindo byakinira magori ntubuna into abataka nduri konyara nduri goikeri bono tororo turaniria bindo se buna gwato tebe. Kwa majina ni Emiliano Mora. Niko hapa kujifunza biashara. Biashara ya ndogo hii ya hustler. Na mimi sikuchukua hustler fandili 500 honestly. Kama mtu kama mimi mwenye naweza taka kuanzisha biashara okay, biashara kama hii ya mchele 500 haiwezi nisaidia chochote. So kwa opinion yangu ningesema tuongezewe maybe hata hiyo 30k. Unaweza enda uchukue stock ya maana uanzishe biashara. Siku 14 utaweza rudisha 30k na 14 days. Definitely no. Sababu kwa biashara kuna hiyo hasara, kuna hiyo faida. So hiyo 14 days kwangu haiwezi. Aza Marieta Jacqueline Onsare ku daraja 2 market. Ngo kwanera na koira na linambi ya mona sense mo ya rutu. Asa sura fandi nchengo ligere linambu ya mbu ya kolete. Kogara biashara binde byonsi bigo chakiranse. For example muna nje biashara byane kana na chakite na 400. Na ikire sina ikire bono iga ndagure bintu na ne byeru 40. Ekere ko 400 ekere ewoire 500 yiga na boko ndo bale rwenyanya muna babono bakolta chikuru abantu bali batabwati chikasi obale no ne nyanya abasubati ababa keba obale no na matoke no ina matunda na boko kore kore ndo okonyora kwa nyori aga faida no engake na nde mambi ndo irani kare ko irani na ndo mentu na bibi asara byo kugiro ivo keko gero yo gotena ngebese ine nyinga kora ni medina next igenga mune kyombe comment ruore chinde igangwira no morayo itombi ya mono asoko to asara fandi kagara muna agreement ya ruete ya ikirani na anda sense mende muna ira liete ya ikirani na ndimbi ya mono na ndi tigaga ndra gotamenta mono sense moye skuru njendo che muno tokonyira sense mo ya CPC konya ya to chandiro bongo agendre konyarigera limono na ndendo chembi ya mono sana na ndo morai twachora to no morai yo mungai na ndo maitero itina itere to bokong na maita bantu na bago chaga kurusa go chigo ndaira ndinambe ya mono kurwa sense mo ya bangina wozi na ntiro chinanga amangana ina kwa ndo chinanga na atemire aisaniki echine chibe sinyinge na tebe kisambo munanje 400 na chakrete biasara byane na aliko bale rwenyanya naenda nangoni nanyoraka na wenaka agantu gasini no naga sabuni na nde naira na nabale igomono singe 514 days yani no beto nyoro oira ni na ndo mentu echini kora 400 na 3500 na ndo chikuira kwa yangu ku comment nchende gete biasara bigiro togendera to rwa stone muna bono igarero na ndo tukobwate bakachia walinda mamejiga chajireji si batorete chinyanya chirange ga tokogora chiabo twiga chonsi njendo chana ntukogendera tole nande bakatometekana kera nyari kane munanga igari ngene nchara na bakurusie miya ya magoro bosi ne yende kanyegerengera tingiara akorera lakini imo kanda kunywera marugo ni no muntu omuri tari biashara atagete tari gatagete kogiro oyiga atagete gosira nande nsa chinde mbaro chibese chiga cha asura fandi basogo chitiringa na okaba chire chinke ne chinda akogera abande twabarori bategete ko chiagu bachiko swago tukute ibande ndagose ko chiriana omonto ole serious nebese yakonye kinandanyire nande emogiro nande komukina Mbiyamana sana umanchi umuli chinga kyo bagende takobwatia omorobile ubense Yoboonchoreria nande mbiyamana sana bali bagende takobwatia ase emechandao bunando chaga tebanga from Nyamira niko tuned atebangwaneri Alex Motebi ni Manuel Nyanga mbiyamana sana kemi Sophie Mutangi kora chinsemo chirichia Nyangongo Junction nikagende takobwatia omorobile naboigo Victor Sultani Obange nikagende takobwatia omorobile ubense Yoboonchoreria penda se Victor Sultani
tane tokomate happy birthday rana lya gochengera litko lya iliyo koiborwa nimete Petra mukira kigika chinsa chiri na chiko korabu ni michinde gokora umanchi muri mbya mano sana chinga kyogendete gusangana inche asomurubiri gabwe Ense Yoboonchoreria ntete toraso asomutimo komokeigo to koirana ntosanga samange Ndizi TV Obwansu Gusii. Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na koonye chianga gula chi t-shirt chia round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutubu muito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi sukuru ao naboigo ngokora bali embroidery korosya bali chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi eyuere angine supermarket ya Shivling gusumwa kiresi Ruth ase namba enoti isano na ibere enoti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyorachi uniforms chozi nebintu byogukorera chigosori Gusii Urban Blaze omugaso obono turi gucika babuna butambe gucakire chinsa isano na isato chiamugaso guika ikome chiamarogoba kiraritu kuriye wiki baby okongita kwangita wangora baby okongita kwangita wangora minchungo monyere nigukomerana na Petra mukira asichingero cyabasai anikumbe tokemaine anikumbe topima akiese wanchani mwa maiso mioye tamanyaini kerenkoboka mami naewe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanyumu sao bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubiri gugwikia ebirenko binde #ekebemberi Sikiza Ndizi flow play imeshika kila kona flow tamu kangaria Gusii Urban Blaze Gusii Urban Blaze esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyumu chukisi nige ukumanyabuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikosi chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work voigo nkwegeria bare Theater Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council gusenek asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bare asenyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisii Low Court mbabwatoro sagyaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomu chukisi apply riba gabono ase PO Box 81-40
000 Kisii Gusii oa Kisii miasi namba enoti isano na ibere yemo isatu mara kabere ibere yemo enoti isano Gusii enoti isano na ibere yemo isano na ibere enoti mara kabere ibere isano na ibere isano nemo Gusii enoti isano na ibere isano na ibere kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubalikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Ndizi Kids numero bwabana uyogochera keraritukoria Jumamosi chinsa inye chamambia goika chinsa isano. Hello Ndizi Kids, karibu kwenye Ndizi Kids show. Jina langu ni Christabel Nyaboke. Aiga Christabel Nyaboke niga kumirana nabana kurwa chinsemo ao churugongo rwagusi aseba kwegokya. Katika kipindi hiki tutawaletea mchongano, karate, music na zingine nyingi. Naboigo konyo rumugano kurwase ango Joshua no kwegokya na kwimanya mange metandege ya mireroche lakini nende kwanyoranga oyore kokotebiga bwa tobo semi oraramenyira asense emyaka emenge ayekwaranga yaya kero kende tali muntu mungaini orakobo semia yegoranga ayebono kari gukinure digital. Omwana Ndizi TV tware tariki na Christabel Nyaboke kere Jumamosi enyagitari ya World Fit Health Center iyigo toka imbejumu chokisi nigekorwa bokorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yokorwa ya marwaire tukurukanga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boyo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa as laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonge. So nakito karo montachi obviously to make sure nga twa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga ko soko nyora morwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatokuruka na conventional medicine tuatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. World Fit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Jumapili maambia, chinsa 12, goika chinsa 3 cha mambia. Nigo bono ya muganigwe asumurubulyo bwoko motogyo monene umurubulyo bwege singa ne presenter vini ekero kwa bokire ni maite na andake obutuko bwa mbwarenge andake kwa bwate birengere binde andake ayakorekana kerige kaba ekekaba kolende ayonsi gotoko yakora asumurubulyo bwege singa aiga no toko gochakiryo bwanso bwa senchera ere engi ya kegima amatera yoko motogyo monene amarandia amatera matindi top 7 at 7 nabuyo chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete negatiyari urabi gukonyora toma ya kwate yo mwana tigako imoki yeso nerot omwana no ngimokirie
korunse gochi igoro korwekerengekemo gochi asekende onye no musamaria nyasaye ngogotomera ro musamaria ekero togusasima amonaye ritukerigeria Jumapili nabuigo chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete Ikinuliwa wezi pingango tware tariki erionyari gunchoria Jumapili yao asomorubrio bwegesinga na presenter vini omonene nerot yeso Mutaka wikota nenge bakali Wikote nenge Mutaka wikota nenge bakali Wikote nenge Chuo cha anuai cha Kisii Impact Institute of Science and Technology kilicho mjini Kisii wana courses mbalimbali katika taaluma ya kuwawezesha vijana. Wanapeana courses kama hairdressing and beauty therapy, plumbing, electrical installation miongoni mwa zinginezo. Katika sehemu ya biashara wana courses kama secretarial studies, business management na nyinginezo. Katika masuala ya kompyuta wana courses kama ICT, computer packages, web design na nyinginezo. Pia katika taaluma ya wanahabari wana courses kama mass media, digital TV na radio journalism. Wanafunzi wanatainiwa na Kenya National Examination Council, NITA, ICM na Industrial Qualification IQ. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza au wapigie simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Unaweza wapata pia katika mitandao ya kijamii Facebook Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Ndizi TV Obwansu Vuvusi. Miamano sana mwanchumuli vita seniki ya Ndizi TV na nengo kwa ngeni ya sense ya kabere chinga kitoka ndetako sanga emiyumuru vile Ense Yoboonchoreria mwanchumuli vina nabatebi ya bukale ngari tukolera nigonde no mugeni ya studio oitara chigo sanga mange na kia sekta Yoboonchoreria sense ya yegendete kumwire nyira sinza machiche mitandao asense ya Facebook na bagotunya witira Ndizi TV News Digital na baga sense ya YouTube na bagotunya witira Ndizi TV News na baga nabosanga n'inchekerengere likiago wetrese na mbijire gabwa screen yago elinde tosanga sobwa mukolende tyangire libagiri ya bene komwalgani ya studio na baga totebine kiakoro kwa karibu sana. Asante sana. Asante Marieta ngoro kwa Alex Nicheka. Panta wange mama itemna top mkulima. Yes. Top mkulima inganga Njengere kiungwa sakoro kwa chuba. Yes. Na kioroche sekte yiga Yoboonchoreria ko iretenga ibwacha kerete. So inche kana chagete kare twachageta se saidi yo kwa nia makara togacha tokangioso saidi yo gutugi currently to specialize tiasa mangana yo gutugi bwechingo. Yes. Ngayo ogutugi chingo yo kwa tekerengere kyo gutugi chingo kasoro ngoro bisi. Okay, nche ninga jete korigeria mangana mitandao kaina renge college ngorige na ringa YouTube sana sana. So kinde college ngonya ko wasa na kinga agenda ilio bugimo boiga nganyara ko bagingobe fan yo korigeri YouTube amangana echingoko kerengeri kanya ko bake konsoa so koruga na ide tatua kanya ko rigereri ko research na botarira maybe abari migana aria na nga chaka bono ko implement rio ka project yeyo. Yes. Ngikia toka iruka top mkulima na ndeno botugi bwechingo ko gokora. Okay, kana chagete na bwate maono na kingo chaka njenje mbomore nyore oyugo igoro tangaine. So ngarare yetarira so na ne ndoto yani top mkulima. Yes. Akira wacha ngitete ne maiga ngikigwacha kerete ngai wacha kerete exactly. Okay.
na inka na chakirete konyo tindarunga kadi na chakirete muno murimi omoke so ganya kwa kingo tumika chibese na nyote help kinde courage ganya kwa kingo chakira chirocho so nga chitumika buya na nganya kwa katua kidogo so nga nyoro kwa kingo rukorunka ngasoka iskono currently into kwa farm so no irange nyamataro nyamurenyo primary ni farm enene so nduwenzi utaite kosoma na bago chagaria na anya ko bakwenyora libagali yo kwidigeria mange yes mimi na sana mwanchi muri ni tuganete gusangana Alex topo mkulima oyo gochokoro gutuyibwe chingoko na boigo onia akirkende tigatingo kwani rumeto mwanchi muri na tete komanya chingoko gotuga konie chikero chabere chinene gosogo tugachinge gosina magino koni semo kiyo gutugyopa nje gokora bionse gochakira kuruchire chinge abari mimbaro bari interested ichire bichuchu ebike ibi abaire haji direct abandi bari bautaka baskeri wake igo byabanyane wikemo ikibere isato umutieni ebere so koendelea aya ni side ya magana na rongo ntore bado so to specialized to once you in general yes wechingoko aya bango akatora tu abwango yako chakatora wechimbori batase bono wechingoko Kerkede ko mugetige tambo kigo chaka o tigwe chingo kasoro bongo ruwa Gusii ntometoro bongo ruwa Gusii amagena ngo barali zaidi kero na ali kulige useka na ali butarasi chiro batenga bakuya magena sometimes kurotinza matisiatika kiambuga ali nakuru na kiaya sensema yabo yaringe so asensema yane mbuya okay nchawa challenges sana because okonyora ara chiro ya magena teriko control na Gusii yoka magena na ara yoko usika gocha so kali kurigeria semo yo semo echindagira chingo chikoli ere tofauti ya magori ari tofauti kulingana na ne semo le so amagena mna iwate bakutika maybe production cost ya tikerense alafu ntu igere igoro so kali awoche chiro anda gocha mange afrad yagera amagena digori ya nanze on asara chiang ya koba so mulemi so challenge mne chonchire warolo sana aiva chigo vari kurwe season uje yele tenchiriko ya consistent lakini ala waroko nyore demand yeli goro nyona ina acha bado na ndama ina na endelete so biashara ile go lazima accept challenge as long as you're in market yes toire ne maiga ke ugo tenga asense me yago kero bwachangi tubo tugi na Yoboonchoreria ani ugo tumwe chibesa chia help ndore serikali ya nyarko bage kwena chibesa chia hasla funding yora kwanera so Yoboonchoreria otete gochako Yoboonchoreria bona iga okay ekerenge ile serikali ya bwadene ya aiba chibesa ichenjira ba dispatch ntumuna abana biashara ndorara na usenji tokonye buya ekiagera ne richile chinge example nchomo nyene na roche bako nge limit ya 1500 so ebage ya mwe ndagera echingoko one ya currently gere 4000 so 1500 euro chinchirangonya so nekerenge liki ya bate serikali ya bwente emende top up chibesa at least umuntu nyonyora chi 20,000 uchigoro egere nalio ego support ya se biashara ina boko igende lakini ya 1500 I think igabwa serikali njate meteko gosa kidogo yes abasaya ntubata abasaya bangi skoge gabaguchi bate banga mirimo te ya sense icho ya Kenya ayenkyora kwanere igoro y'abasaya mirimo neroro nintu to chenchi ebirengere bibito to basikobekana egento ke yoso merete na kiwo chikokora sobogima so because obogimo egento totagete no banyo renjera yogo ikimu kimahitaji na kogendera tabas mukore gasi eliwo asomerete goseme ibiri yaringe ndoto yago so because mna jengo ate information technology lakini gasingo kwa neyo obotuwe chingoko teri correct in any way neri owanto ibangori na basokora gento tengenge kende ono gogo irengeri njira mune yoga abakonyara gwakira atwa obusi irengeri bye mangane yo kurigichiga skiara gasirire yonse nchiyo chiawe chinge kero kuriere kero gwachagite ndete tarera na maiga kego ekero gwachagite totebe chingo ko irenga iga gwachakirete okay njeka na chagete na ngete kuragora chingo ko cha 2 months ekiera na bwato oba kidogo gogo chakira chingere na tinda atwa omanyibu ya ngabura ichi ya 2 months na utara ndi bichu ya renge 30
ngachakire kidogo kidogo aye bananyorete challenge ya yoko igende rikera chibese na bwate na ya captain nanyorete yonsi nganyebeka asi chingoko so kugura chindagira mario yalinge challenge but through challenge yeyo bona na bongo sa myumo remina na kioranye katope kiara na nyimanyire yes ubona ugachakire bichuchu totebe dati yes ngokorgetie chiro ngagaga no benete ko ira bichuchu bigakoni gose chingoke kerchabire chinene mono nari go depend local market konyora ndara twaro manyimono so abantu be kinyoro around inka ne chiro ya kiombungo leta na rengi so bangolia lakini bono twa advanced tukanyora local market tego tokonya buye kyarekere ndo squeeze ya sere digital tukanya ko to gochaka manana ya koni mchucho online ne hiyo gatokonya ko lingi nabare mia wao utatia gusiyoka yes wate banga ayo wasometa sense moyo mtandao igoro yote yes njena someta somo mtandao YouTube ona na te ko ligeri mono mone kya tokonyora na bike benge yororo na squeeze kerege ndo YouTube ngeroro so nganya ko bagi ko ligereria abono ngana nangete ko nyakungonya ko liya basani ngani ngo ora to kina bugate bidye chingo ko tugete ne motare so nangete nganya ko tara basani bane kandi na chete nyone musani na roro ko kwa mus Kennedy and so nganya na tugete chingo ko akani inspire so ngate bakumbega sendo chinda isiye so ko abono nganya ujuzi no manyuwesa ine ngaentra ko biashara kabisa yes kwenye ruta manya chi counties chinde go supply kero ko depend on local markets na Yoboonchoreria bwarenge kero ko liye kero ko balance ri gol chiriri chindagero ko bora buno butugi bore na kia sensemo yaga faida yarengo so ngake yuna nyorete challenges chinyinge ikiagera okonyora local market abantu mugina tract na bara umbali bakomanyete so kwanyora kwenda kwani gosine chingoko kidogo kwacho kwa gole ndagera nanyota wangonyora chiasara chinyinge you truga kwa gonyora example kwa chingoko 30 kwenda kwa ni chingoko kwa manage kwa ni 5 echigo waleta kwa gole ndagera kwacha kwale kale chinde chiaria by the time na cheto kota ukanyora chikonya ko liliana tu paka chia kolile ndage yons chia chingoko nchiyo na wese tibwati yes so nganyora ko baki golige ninka inago serete ase project ye yani na nangete ko rasna go serete nganya ko calculate bono na enjera strategy yo change enjera yo konyoni chekana chia vile tayari ngwendo chire chiro na kingwa ka tu anganya ko ingori nganyona na timbwende tikoni ngoko emo ibere satu ebwenta at least na die chiro ngochi bwatoka almost at once egere na likware imagine ke gosoka yes umuntu tete gotuga chingo kwa nabo igaso as a business mete yago bono obwatalenti obole mina business engigeri akaniri gotwara so umuntu gochaka mangana y'icingoko njengo wasamiri tangani oranya otarachaka karatarere farm biyonsi yuma etenene so nabugo taramna ntugusi no to na to korekere alafu orara somora twara at least yo manyete kidogo magochaka to basigochaka yoka ikiagera nabo egera kwe buka challenges chirichiro rasa industry eyo rasa moje mnandu to kwerese to gote to baso kolege to baso garakeri egera niranya ko wakatwa yes ekero kwatarire bono kwamanyire kekende capital ya irenga igobonete gutwara okay chingoko I think abarimye banga swagocha bagosera no gutake sawe yo korana chingoko echinago nchire economic in terms yo gochindagire ngo chigorera ande nchire chiro linyoreke faida so at least nebwenete ochake abiti goro kidogo to basochake ransali mono egere nali kwara nyonye kale gochindagera yaba economico na kale gochigachoni kwanyore ndagire ye sencho chire chinyinge bono economy of scale nonye utilize tubiya yes ego small scale farmers bagochiba umia bonekera bagochukoni ngumia bali kiagera kale gochakera semono ngo kwa tere challenge example wese kwate sa gochaka sino chingo ko 50 so chingo 50 kale gochiragire baka chibe chinene alisi ngo consume chire ndagera yete ko wango yete kali gochibagane chingo ke chigo kwa bwate to konyora sawe ke gosana na raisi lakini mundu chaka chingo ko 100 use 200 tarasi mochi gochire chinene aho chaka nyambire bichuche bike wese kwake sawa
by the time uko chirisi market na bakonya kwanyore kende te to kurenga no lyo chakete ne kiwango gyansi yes ekero gokambea ogotugibwe bichuchu ne chingo kyechiga chine ne kero gokombea no ne chindagira chiri chikoli oborendi gotsa baka gwachikondi asechiro mbire bibiri bikoba afadhali yake. So maite bono mnanche na chakete ta mangana ye chine gachangaira na se bichuchu ekiagera abantu bambere tabange batagete so lakini byose mbebwate faide kiagera ne rito kubarikana nje to nanye na bire ndi koru ubwo bire bikemba kali abere metini ebere na haki ngo gokoro metini ebere obikini bakabibe ngoko so okonyora to kata ofe cost eri equal so akaliko chiko kobyoni na okonyora imagine ingia lakini eri ntubono mwana to specialist ya mangana ye bichuchu bitari gwetani raisi metini ebere tato yes ekero kuligereria soro gongoru wa Gusii demand ye chingo ko gosea sensemo ya magina na kire demand ya Gusii nere igoro lakini ntranyara kwenye isani kikiagera abaremi abange baocha banyora challenges echi butugi batiga so lakini demand ya magina neroro igendo tora semya abaremi nerina babwenete ba manyene kibago foid small mistakes egere banyako bako igendreli echire ya magina ne chire ready ngakitire yo twanyo experience shida maybe omuntu produce ya magina amusarike ntanya wapendo yo yes aba Kenya iga kuna bonega to gukwana iga economy kero mu Kenya gende tabatanga uchumi ya Kenya ya beire nkongo ase nuase buna baremi nabo iga batugibe chingoko ichindagire chimo kwa chingoko ndo metana na mario gona roro mu gochekere uburire bwakire numu abeira affected to abeira affected lakini wanuma yete chinga kitu na chikonya gosuka ego bidi tonya ka wato kunara kera sto arule bono gochimera ga igata raisi bindu bya na se bya ringe so muna chindagira abachangire ko bachiko ba very expensive wateke maene serikali tene wente so na negati inyari ko bake kisi ko keye ba ko ende mangane chindagira na be ko ene bonya no mokenyo byo kawaida go jake project ile na konya ko ba ko igendere so indagira muna bona yakindo bora 50 kg ko nyara chick mash ko nyora 3950 chine chibe sninga so mundo kawaida uchinyora so serikali wente so na negati at least etokonye dumna baremi etueneri cost ya production inse egere na tranya ko to ko igendere yes inwekera cost ya production yeri igoro na inuwe birimo producing ngo chimole mwa mentally igoro unabona magena go sekera mo koni chingo ko mete bonega no musimu we Christmas asese mwendo mwa mentira magori kango chitoro menta jo mete korani family on operation lazima ugere proper recording akichiko genda so onye ndaga ya mentire entungwali just itore amagoli so kwanyora bona yabega sia sabanta baocho ko echiro kwanyora ko ba ko complain maybe na amagoli tabe ile igoro kidogo lakini ngoligere tore na ndoko nyaka to kwa finya mono na itumbato finya mono egera tuskama mutwe pamoja yes ngonyorore chi season ichiroro konyore demand ichingo kere igoro na ndokonyore demand ichingo kere nsego sengonyorore kero unabona January konyorore ngabanta banki empali kogora ngoko nakimuko bamwa balance ekere season ine demand ere igoro na kere rense okay season ichiroro konyore demand ere igoro ne chirense so muna January demand ichingo ngobere igoro ekiagara ega no enga kie maybe emege menga ko chi school chi institution aya December chi demand nchiro ekiagara mangane Christmas na ro na nini so na maybe January na yabantu bako stock chingo ko December chi achire so ekali demand yerense na igoro to koligere lina ndo basi stock muno egere to affect chiro lazima to yende ninjira to roche demand yere nekere igoro to abeka chinyinge stock ya ba nyinge nekere nse to ire ninse yes ekero kuligerere county ya Kisii ngo support yere echiro ye chingoko okay ngo support bare except some few challenges chigo cha happen maybe as mne county negendrete waka tua yo supporta mangana yo bremi so lakini bono to kalete muna bono governor itenyi ya soete enya ko wage kuligerere kabisa nchira yo konya bantu nyoni in terms of groups muna youth ya baiga eba konya na funds echi saine na maybe banya ko ba equipped na knowledge egere na libara ya nyara ko ba go chaka chi project me chichi ngoko na ko igendere kiara bono gas nchiyo to es ndo ko sa account to isane lakini bono es account is ko akatua eto support
support abantu banyako bagochaka oburemi ine njira ya muyo kuigenda na tutashukuru sana. Chinga kinjiro nali gusangana bontere korwase kireri ya Kyombu bari kugania nga serikali at least yabake gutuma abantu gochase bagokorera ibiashara byabo banyara kwa bako basome ayebuna top mkulima akerekeni kwanya konyoro mu bisakorwase serikali wocha kwa basomina na kyobonete ko rubutugi bwabo na kyobonete konyore chiro kwanya konyara support ndeons. Okay, intuntu anye konyora support ndeons ni ntu anye kwa to kuigereri ayeba bono ndato abekire make cartas from January ngoja ko ritore series of nini mekutano itoko cha watu kutraining abaremina ki bara koro bore mwechi ngoko na ndibara faida. So ndoko yanse yo tagete gocha wikira training ichito na goto for emeje to ya top mkulima poetry farm na bokora ka to kubeka training icho to sa abantu banya ko ba go chitokeza so wonge to nya ko to ko basemina na kichingo kora chikore orore chibwate faida egere to basiko kora esenye tu abantu banda ba okona. Yes. Mbiyamona sana. Mbiyamona sana mwanchi mulini utagenda tegosanganere Alex korwa top mkulima oyuro mutugi na boigo Yoboonchoreria bwechinga konyero mwanchi mulire nabwo tubwate sinse mochiche mitandao sense ya Facebook ubwetera Ndizi TV News Digital nabwo sense ya YouTube nabwo tunyabwetera Ndizi TV News nabana igosange kerengeri kyawo wetera sena mbere gabwa screen yawo elinde togendera gusanga asobwa makondo mwanchi mulire turaso mutima komukigo toko irana ndokumanyia mange. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ense Electrical neduke ko ni bintu by'ogutumika estima by'ekinyentu ao bunachi switch chi extensions lamp holders snake lights contactors cables pipes meter boxes thunder arresters na earth rods copper tapes steel tapes emisumari ya steel chi sockets chi screw chi wire chi circular boxes cutouts adapter boxes dropping cables consumer units, wall brackets, chandeliers, bulkheads, fluorescent tubes, motion sensors, photo cells, double poles, MCBs, circular covers, downlighters, time-sheet glues, contact glues, wall plugs, na cable clips. Ense Electrical mbabuate chinsaye chinde asumu chiwo yugis opposite KCB Bank na boigo asumu chiosuneka imeyumu chukisi nigobare aseste chenene yechi bus angena makutano na boigo angene nyumba ya Stage Plaza bakerisimi ase namba enotisano na ibere isato isano nemo isato inye ibere isano na ibere inye marakabere gose enotisano na ibere isano nemo isato isano na ibere kianda ibere isano isato isano na isato. Ense Electrical Gusii Urban Place omugaso ubona turi gucika babuna butambe gucakire chinsa isano na isato chamugaso guika ikomeye chamarogoba kiraritu kuriye wiki baby okongita kwangita wangora baby okongita kwangita wangora ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira ase chingero cy'abasaye anikumbe tokemaine anikumbe topima akiese wanchani mwa maiso mioye tamanyaini kerenkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta si mitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusawo bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi sikiza Ndizi flow vile imeshika kila kona flow tamu kankaria Gusii Urban Blaze Gusii Urban Blaze Ndizi flow like a banana yeah
nkwaga chore nyumba gose ayene bundi bono Sha Ceramics Limited Hardware and Sanitary no kunyora ebintu byonse byukwagachira buna chitaili chonsi chokobeke nyasi na boigo chirichokwaranse ase nyumba mbabwate marble tiles na boigo hand wash basins, bathing basins, shower cabins, flower pots, sanitary accessories, showers, towel holders, ebitasa byokobekera chisabune, tissue holders, curtain holders, plumbing accessories, PVC pipes, hose pipes na boigo ni joint chonsi cha PVC na chiria cha bends mbabwate manhole lids na boigo chi water taps chonsi asensemo yubyoma byogutumika asogokorera emirimo mbabwate chinyundo ebisire chisibana emisumeno tile cutter quality logs na boigo nebintu byonsi byogukorera asi ya masonary mbabwate chimasini cha drills water pumps grinders na blowers ensemo y'ibintu byestima mbabwate electrical appliances garden lights floodlights aina chonsi chebirobu switches and sockets solar water heater na switch boxes mbabwate chirangi chonsi chogwaka chinyomba wooden doors curtain rods MDF boards PVC ceiling boards iron sheets building iron rods wheelbarrow na boigone jisimiti banyore asamagacho Akansons Plaza angene duka ya Quickmart asebara ya Kisii Kisumu highway gosoba kerezimi ase namba enotisano na ibere enotisato kianda inye isato kianda isano na ibere gose enotisano na ibere enotisano nemo isato kianda isano nemo enoti isano na ibere eyemo gose enotisano na ibere eyemo isano ibere enoti isano na ibere kianda isano na isato enoti inyora kubatebya amanganaya nigukwanyeroche ase TV ya Ndizi TV eliyobokoe discount Sha Ceramics Limited Hardware and Sanitary no balime y'omuco Kisii. Ndizi Kids n'umurubiri bw'abana uyogochera kera ritukorie Jumamosi chinsenye chamambia goika chinsaisano. Hello Ndizi Kids, karibu kwenye Ndizi Kids Show. Jina langu ni Christabel Nyaboke. Aiga Christabel Nyaboke niga kumirana nabana kurwa chinsemo ao churugonko rwagusi aseba kwegokya. Katika kipindi hiki tutawaletea mchongano, karate, music na zingine nyingi. Naboigo konyorumugano kurwase ango Joshua no kwegokya na kwimanya mange metandege ya mireroche lakini nende kwanyoranga oyore koko tebiga bwa topo semi urara amenyira asense emyaka emingi ayekwaranga yaya kero kende tali muntu mungaini ura kobo semia yegoranga ayebono mbono kali gukinure digital Omwana Ndizi TV tware tariki na Christabel Nyaboke kere Jumamosi. Je, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Enokem Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani. Dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulants na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote na aina zote za mbegu. Tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote. Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti tofauti. Kama vile mbuzi,
kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga wa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina 3. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers, wao ni wale ambao wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya 3 ni improved kienyeji. Tuna chakula cha mifugo wote. Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa. Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic. Ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose, alafu ile glucose inakuwa broken down, inakuwa energy. So ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye hawezi jipelekea mpaka kwa farm, na wale pia ambao ni wale wenye wako na maduka ndogo ndogo ambao wanauza bidhaa zetu. So tuko na magari zenye ziko standby zinafanya deliveries kote Kisii County, Nyamira County, Homa Bay County, Migori County na part of Narok County. Duka letu kuu liko mjini Kisii kando na horofa ya Market Plaza, na tawi letu liko mkabala na kituo cha petroli cha Shell ambacho awali kilijulikana kama Falcon. Enokim Agrovet, kwa ufugaji na ukulima bora. Ndizi TV. Uwanzo. Mbiyamano sana umancho mlebeta seni kia Ndizi TV niko togenda gusanga emiyo murubyo wense Yoboonchoreria nange gase studio nimbwate omogeni kurwa Alex kurwa top mukulima oyoga karobo tugi na boigo Yoboonchoreria wechingoko kono mancho muligere nyara sinse machichi mitandao sensema ya Facebook na bagotonyara gwitira Ndizi TV News Digital na baga sensema ya YouTube na bagotonyara gwitira Ndizi TV News na baga nabo sangana nchekerengera kiao gwitira sena mbigiriga bwa screen yabo omanyenga yogendete kubwatia omuroberi okorwa ingo so sensema ya Facebook ase page ya Ndizi TV News Digital nigondo che Thrift Kenya agoteba ako tuned in from Mashambani Estate na boigo Brayo Profita agoteba korwa tabaka bomwale ebinyoro imebu na botambe Mother Fridah I'm following #mapema muhimu #hipo siku mbiyamano sana Brayo andagotebi Kemi Sophie Motange tagosa kubwateri mode ekirego unerego mbiyamano sana Mokogoti Asiba agateba wale meyo moroberio na boigo Edwin Ratemo agateba tuned in na boigo Nyachai Eric agateba Salimia Alex no akubwatiri umurobiri koro chinsemo kiri chia nyango so mbiyamano sana sibali mugenda takutuma chiujumbe cheno ande mbiyamano sana sibali mugenda takubwatia umurobiriga korende Alex ngochero wa deliver chingoko bosama ngira buchinsemo Yes, ngoto ifatore andonsi aso mundara tevi wedine taba Gusii lakini ni ya Kenya. So as long as mundara ikire wada setori ayezo etuwatu taratibu monto awata ya mapema by a Monday oto tevi wakesi mi to record this system yeto egere ke kirona Wednesday or Thursday depending kayole tonya kwa watu koleta chingo ke chumpaka ase farm yao ose mpaka mwago egere tonya kwa watu korokeria aikaro koligereria nyororina abalemia bange kero baguriro buchuchu biga boroboke nabora umetora moirere bichuchu agenda chigotuga bitumbitu arobulindio byanyale byakore byasibi asenze meno na ino top mukulima ekero mukwirira abalemia bichuchu ekero muabaoneire ngo ba train mole na kie bichuchu bibwenete gotugwa. Yes, ngo train tora abalemi ondo wensi yo wole bichuchu na otagete maybe ne ngakia entangani ose no lio na agendreta lakini maybe na what challenges kato ko ile bichuchu ngo taitore kiendo wento kora alafu kora tore chi follow up na kio kora vaccination no ende to kora vaccination malio kia wento ko via na anda aso webege tena kiare so ndo bada ndo kora follow up
alafu banyaka bagotora report ni banyara kurwa sore. Yes. Mete chinga kichiri chia karengo nyora kwarengo umuntu mwarorire ngoko yaya takire gutwara kamasando iga oyaka sera abantu chikonyenya. Asense mwine keromoko nili abantu chingo ko bose bichuchu ebyebike ngo birigeri muri ngambire in good health keromoko byoni. Yes, umete amasama ngana muna umusando yu normal muno gocho affecta se chisemo cha Gusii na kina no reboni bro full box na gocha kwa affect muno muno Gusii na kitogo nya goto gospitisha na kali mulimi abode bichuchu kwa setole onya akawa kubwati vaccination se jumne gwenrete ju kali kwa bire NCD yego ku Newcastle to nya goto nya challenge ya yobo ye kwende yo musando so na kitogo nya goto kwa advice ya balimina bwati SG na ora jutari into kede expensive na kwa konye tugo ya auto nya kwa to kwa challenge yendeons akera kuriria soro ngorwa Gusii bose aseti kaunti ostetebe in Kenya general ngonyoruringa a competition yo gotugibwe chingo konere iguru inungi kerige kuba make different na kimogokoro gotugibwe ino. Okay, to make difference, I think in each services chito. Ngunya goto koru to each services chingia na ande muni to ata ba yo follow up babaremi amuntu na medio kwa le muntu chingo to kwa following up. Ngunya goto to kwa koni ngakiri ya chia takire koni kwa na goto teibado to akoriye chiro. So I think after sales service to kwa na chigo to enable to nya goto kwa unique na abanda abale chiro. Yes. Akera kuriria technology squeeze bintu byabere digital akero kolie no obutugi squeeze bwabere digital asense moyino mu adaptere digital mete kubuna akero kolie rindi na tu akatugire bichuchire na arengo moke to akabiro mogaka twasenyonto mogaka twaburkana machi gatu abia asaini mete ngama yoga atire different na bego na no obutugi mete tuli to akabikumekire egatonga kelityo gotolecha twakumeka mugasoko gocha twabeke guniko rugo asense moyino na kimogokora. So asense moyito minya bato weto ko okay chingo konchi kwa challenges kali bwa titu taratibu ile takire ase shide kulwera ko se challenge nene ne kali maybe ko nya ko ba careless ko bwati nga procedure meta kiri yo to chingo ko bona uno kunya ko nyora chishida lakini asa mangana muna ya marwire ndutore social media chito nchire active so muntu kanya ori shide ndionzi just no ko bwata ebicha yaronya ko ya misbf osaga video nyaka bako gotomera into gari to ngori tore kigima na to ko machi to taina into kora neke na keria kwanya ko chikonya. Yes. Sanje muri na ro ko bori nga Alex ngwate banga ebichucho gotugambirie bikesana na kyo konyara kwa be maintain bakabia bya byonse. Okay, ebichuchu bile bike to pibwa tamazingira ibwanta ko be. Number 1 ngendo kwa brooders chi brooder ngendo to kanyora ke circular form obanyora imingi bwate source of warm na nsento vegeta sawdust so source of warm yega no go provide delivery rase bichuchu na mazingira ayabwenelete nse sawdust to gotango bokendo boko rumuse na komente nyi bichuchu nyako biko bisafi west yao kadiri abeke na benya bawe gochanganyika kwa se sawdust yeyo so kadito alafu be source of warm na to utumike birobo ibi infrared no bile electronic shop endeons kwa ndogoro bibeke so terras mebe atine birobo yoka ndogote chipruling jiko asandra batawa chisto maybe already sabume na maybe no what is marakini utatoka te cost na wotumika brooding jikos the brooding pots nchira available. Yes. Muntu naro kuburinga ekeronde tegotuga chingoko na kimbwene tokokora research yechiro. Okay, research yechiro muno I think nakina danero muhimu kora visit abantu ali abachakiro kora mangana yechingoko ekere bako ujuzi na kibaro kora banyora echiro so bakotebereria I think te kobera challenge una bago ina season gete obwanto koleke season gete okoleke ekere kwanya ko faula se chiema na yechiro. Yes. Naro kuburiga bya omuntu tete gotuga chingoko inde tanyora sara chingoko irenga bwene te gotuga iga. Okay, chingoko na advice ya bando according na experience to bwate kumuntu go tuga chingoko kwansi ya 100 go chigoro na bakunyara ka bakora matunda ya ramaya to basi wancha go chakire unless mete ya bantu go tuga bare chingoko
abwate papas ekerengo eking'ao so umuntu narora chingoko erategete ebene nari tubwate shida nabo gotura nabo gotura 20 nabo tuganyonye 10 chiri utagete lakini aso utagete gukora for commercial purpose nabwene tarigereria at least gopanua kidogo yes. Kero kende nabo gukora ko supply chingoko nabo igona kyo bokoreri bwa bira se sector Yoboonchoreria. Okay, tanya kwa watu supply almost the country wide one yatwa kadri na twere konyora chopo abantu konyora opportunity tofauti kirasi so buna boniga almost 43 counties ndobwate agent chito abagotokonya go ni chingo kororo na kire wiki nyaga to go deliver chi county echo so andonsia so montare ndobwate chinjira choko muikere kiagara ndobwate transportation means na ndobwate challenge ndio sio wikera umuremia sare yes. Ngochi mware mu advice ti customer chenu ngotungo ba advice story na kiwa gwento bakora oburimi obuga ekera nyaga onera gakonyore faida joka ni muntago chaka abantu abandi ndorete ni faida so tobe ndogo te erinje ora chikoro nyore faida igo asaidi ito na ora tobekera mamoja yes ekera kurigeria Yoboonchoreria wechingo ekera gono inumete mwara atalire sana ikwate mwara atali chi county ekera kurigeria county ya Kisii ngaitora Yoboonchoreria wechingo so county ya Kisii ngo consumption y'echingoko ni rigoro I think abantu mbanje tenyama y'echingoko na squeeze abantu abange Yoboonchoreria white meat mono nera ba na tekolia so I think as a Kisii county notre top 5 aso consume chingoko yes ayebuna top mkulima ngochero kwa supply chingoko gochita tebe gochichi hotel ga gose gochichi skuru yes ngo supply tor gochichi hotel ino nyengo chichi skuru depending ina kiye chitenda chira chigocha obisi yaito yes ama golino na kiale nare friendly pocket ama golito nare mendeosi bibiri at least biro biko enda no mufuko ama golito nare friendly kiagara ntuni ntu main source ni tutoko abalimenda babeka bachikwani so ndu no marito ko ni mature sellers yes bano mno kuligerio mete omusimo ega ono December tore Christmas toro che Christmas pengine kero kuligeria top mkulima chingoko chiri babwate nchichiko isanekie demand ya se county ya Kisii gusana se county chinde okay ntokunyara kuisaneki demand yonse but tuachine strategy in a way tabari mbali twanyara ko to kwa chingo kurumega to kwa rekamo kamanya muremigete from se muremi ore from a abwate chingo niga from b abwate chingo niga egere tusikonyore shortage yonse na botoko connect na baremi abaiga kwato konya go satisfy abante chiro yes igoto tebe inshort ya se abaremi bali bande mbaroro mo kubwaterana na barabu asoko enekinga na barabu ngo basira muri koligeje yes singo basira tore kabisa egere na barabu banya ko bakonyore chiro ko raisi kagendete ko konganere yes nganyorore chi customer njiro regular customer tawateba bari kirenga kyoko cha kwanyoranga bakugurira chingo ko gose bakoriye client ngo chamore mwara bae offer gose mwaba awadi ngo batore offer ngo banyonye ne uko awadi ngo awadi tore ne t-shirt chito equipment awaho depending na kito kurigeri muri mikyo perform best mwako uyu so na toko yofa to mwenyonye ne chingo ko chi keranga gete bosa as a way of communicate yes na to le to akora iko gasende yansi gose Yoboonchoreria wonde bonsi gose buli mibonde bonsi ndoma itembo bwate chi challenges inuguna top mkulima challenge kiri moko etera se sector yobolimi nabo iga se sector Yoboonchoreria okay challenge okay base bona iga ndunto nya to webukana challenge icho lakini aso umuntu wochaka challenge mono chiko bakuruga bakoli bage gasi no bwata abantu bale loyo abale maybe ba kolega gasi erieta keire na maybe kariyo to wente ko bare ne project yechi ngoko no wende go supervise kwa chirigereri ekera onya abantu abe gasi obege tororo onya bakunyara ko ko abantu bare serious umuntu era gocha gustukira gote ichinko chia wale kali arorire maybe changere gukwa lakini aso umuntu rekin munabona abakolbite gasi bakoligire mapema barra maybe ke chuchungere kemo bibere gosengo konere mu ibere tari go BF buya banyaka bakuru report na bona twanyaka to go bikonya so a challenge mono ase ko rwera ne yaba colleagues then maybe ya maruira atebwa challenge ke ari inenge na boto kunyaka boto go kana nero yes
ekero moko gosekero moko imikia bantu bari mu bako bakonya segase ngoto skills inchiro rabagwenete gutwara irinde bache asobotugibwe chingoko. Yes, mbagwantu batwara skills kidogo jo ebintu mbiroro asa mangane chingo kebiga totagetio chuko nyakora rangeri gose no mu veterinary aje gonya koligiriri birobi is about gutwara knowledge na kwaro rireke getageterio gete unless and otherwise ge persist na ryo atete gochikoriyo munyagitali. Yes. Ngako kwaniranga bonega no bwate farm gaiganya mataro kora kwaniranga ngoko kichigo tokororo nyako bwate chieke nyenjira na bogototebi na boigorio bwensi utete gutarira nsemo kirimo gutoka in short. Okay, ntubwate farm ase nyamataro gaiga ne farm enene yitwanya ka to gutumika a lot of resources egere nyako bake go farm kids nyako bake go safu abantu Kisii at large. So igari nyamataro yo asa kuru kunyamorenyo primary no torororo nase nangene town era accessible. So otobwati ngoko gali improved Kenyaji breeds, ndobwati ngoko chikoru chicken bro, ndobwate chibroilers, ndobwate croilers, ndobwate saso, ndobwate kari. So chingoke chionse na bogocho irige otaigwe ngokeye eokoraiga na keregento no kere na bogocho origereri alafu chinene ndobwate echi 1 month 2 months ndobwate alafu na broilers injira so bonga abasabantu bakonyenya. So nabogocho nako totalera agero nyako bagoko nyora iri musabe chingo konjira kuwa kwane no eninje na kumiringa ne chingo ko salso kari ne chingo ko echine chingo ko maita se improved Kenyaji abantu abange mbaro batari kubwata lite kubiya improved Kenyaji rire general batanda improved Kenyaji ndobwate saso ndobwate croilers chicken bro rainbow roasters. So chingo ke echine chingo ko chikoliye hugo si echine chingo ko chikoliye wa. Yes yabono chire divided accordingly purpose chabo chiro chire multi purpose na ne chiro maybe to ganye chiro le chinyama na ne chiro chiamanino. Yes. Mwana sana Yoboonchoreria atugendete gusanganira Alex kora top mkulima oyegendete gusangana into imemo biri bwense Yoboonchoreria tinga kegendete koerera na kia sense maya yobotugi nabo igo ase chiro na ki Yoboonchoreria bwabera sense maya Yoboonchoreria nyora nabo gusangana into kerengere kiago gwetira sina meyega bwa screen yago nabo igo nabo goto bwatia gwetira se mitandao sense media Facebook nabo gotonyera gwetira Ndizi TV News Digital abaga sense media YouTube nabo gotonyera gwetira Ndizi TV News. Bono Alex asense meyega ya mataro gwate bichingo kona ina utugete Yoboonchoreria natete komanyanga kia magori yale. Yes, amagori tonare friendly sana. Once montato tarire farm igoriria and friendly sana kubanya ono litwa oyo itogochikoirera jo tubwate bichuchu ko stage muna 3 days old no to chakera otoko bionia aseri igoriria 70 ndobwate 1 week old toko bioni 100 ndobwate 2 weeks toko bioni 130 ndobwate bia 1 month biko na 220 tobwate bia 2 months biko na 370. Yes. Asense moya magena rolinde amagena nara available. So amagena yokolia nara available muna iga patre boniga ere 380 na ndobwate chitre chinyinge chine chionzi na mbiri oragani. Yes, jungo taratore capacity ya 1000. Yes. Mwana sana Alex asobo sangana into asobwagare konende de toraso aso mutimo komokigo kichinga kendo chenga ebiro bitu byatunyorire tokoira nabo tokokorera ensemo yo moire tokoira murobire bwitkoriyarere Yoboonchoreria tobasabosika tobasakanyegera ngwira ntorasegeka egeke. Ndizi TV Obwansu Gusii. A company ya Davis and Shutleaf nigo yakorentire chimashini au shekerero icho gutumika simirimo yawo asobo korali bwabo nigo bakonia chipampu chiria cyo gutumike engine na boigo ichi gutumike stima
nkoni abalikiria cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugwaka mache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chigenerator chibirengo ao chisolar panels chogo charge chibeteri na koga chumuliro na boigo chiria choko bwatia mache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso n'ebintu bindi bingi bigutumika asugusibia swimming pool nigo vakubika chipamp chuwaka mache icho chigutumika estima gose sola kurwase chibohol gose bisima wikase tanki yao voigo nechitaya gose birobo byogutumia sola ekero kwagurire kurwase bare nigo bagukubuguria umusigo gwikase nka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road angenebenki ya credit ase roundabout irangi na KTRH bakiresime ase namba inotisano iseto isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose inotisano nemo kianda isano nemo isano niseto eyemo isano neibere marakabire gose enoti sanonemo kianda isanonemo isanunisato eyemo isanunibere gose enoti sanonemo kianda isanonemo isanunisato isato ibere inya Davis and Shatleaf ango Yoboonchoreria imirimo bwao asogotumika chimashini chekerero Gusii Urban Blaze omugaso ubona turi gucika babuna butambe gucakire cinse isano na isato cy'omugaso guika ikomeye cy'amarogoba kiraritukuriye wiki baby okongita kwangita wangora baby okongita kwangita wangora ninchungo monyere nigukomerana na Petra Mukira asicingero cy'abasaye anikumbe tokemaine anikumbe topima akiese wanchani mwa maiso mioye tamanyaini kerenkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusawo bono nakumukinya kebirengereryo ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubulyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi sikiza Ndizi flow vile imeshika kila kona flow tamu kankaria Gusii Urban Blaze Gusii Urban Blaze nkuriole nyumba okogora obulemu okogora gose property management tubwechandanonya ekiagira Green Track Estate Agencies na bwabamanyi bwamang'anaya asegike egitambe nobale imeyumu chukisi asamagacho Ahuru Plaza lirongoria gatatu room number 307A gosobakire simi ase namba enotisano na ibere marakabere inye noti isato isanonemo Green Track Estate Agencies banyore bakwangwerie okonyoragirio tagete Ndizi Kids n'umurubulyo bw'abana uyogochera keraritukurie Jumamosi chinsa inye chamambia goika chinsa isano. Hello Ndizi Kids, karibu kwenye Ndizi Kids Show. Jina langu ni Christabel Nyaboke. Aiga Christabel Nyaboke niga kumirana nabana kurwa chinsemo ao churugongo rwagusi aseba kwegokya. Katika kipindi hiki tutawaletea mchongano, karate, music na zingine nyingi. Naboigo konyorumugano kurwase ango Joshua no kwegokya na kwimanya mange metandege ya mireroche lakini ndi kwanyoranga oyore kogotebiga bwa tobo semi uraramenyira asense emyaka emingi ayekwaranga yaya kero kende tali muntu mungaini urakobo semia kegoranga ayebono mbono kari gukinure digital
omwana Ndizi TV tware tariki na Christabel Nyaboke kere Jumamosi. Potters Haven iyi ni sukuru igosomya kuri birasi bya daycare, playgroup, PP1, PP2 na grade 1 gwika grade 5 nigo bobwato migirio jibirenko bigoro wetani chisemi cha butambe ngwegeria bare okubugi gita na buigo kubugi piano nigo bobwata borokia bobwata migirio aisaine. As you have seen, we have very good teachers, not just in academics but also in extracurricular activities. They are not just shining outwardly but also in academics. They are doing their work very well. Ebirasi bibwatama bagabo igo aisaine amachama ya yukunywa chinsemo chogo isabira ribaga yokogosoreria chindagira chingia na boigo chikari chogo korobo zombi nkobwati abare amegirionsi yumurubiri CBC iru mwano aseskuru ya Potters Haven ayande utigira abari mubarororo nigo barasekanisa ya pefa ensemo ya daraja 2 wosobari kere email pottershaven@gmail.com boigo na buku bakesimi asinamba enuti isano noibire isateyemo isano nemoibire isano nemoibire isano noisetu inye gose enuti isano noibire ibereyemo kianda isano noisetu isano noibire isatu isano. Ndizi TV ubwansu Gusii. Jemana sana mwancho mulina ndingu kwaligania Ense moya kabere chinga kitogenda gusanga imeye mu rubiri rw'Ense Yoboonchoreria chinga kitogenda kwimanya na yagenda tagokorekana anene mono sector Yoboonchoreria kuno mwancho mulina twaro cyaba Kenya mbali bayimugete bakanda gucya seke gambere rinde gutanga umurubere wa Hustler Fund chinga cyaba Kenya bage bagenda takwimurungani kubatekana no murubere yose bagatabango kuno ko nereriwa abandi batanga kibese kine chinge kunyara ko bachiko bakonye igo manchu muri yatushito kumanya mange naki agendete Ense ya Hustler Fund konde onyolenga banyako imugati Hustler Fund tarike ya mama tuko 18 ga koera inyora ngango chulukwira nkibese cyo nabo igone faida yayo kondo manchu muri yeni gatogenda tugosanganere Alex korwa top mukulima oyogenda tagotera naki Ense moyaye Yoboonchoreria bogenderete nabo igone cyugo tugibwe chingoko bole nabatatainga abonegani gabwate Ense menene kabisa Ense meyiga ya Nyamataro asa okorero butugibwa na boigo Yoboonchoreria konda Alex Mwanjuri anatete kumanyanga ase oboni oboiga bwa obwichingo okoni ngo keyeme mogose akoni in large scale. Okay, into toko nchingo ko in large scale but into wata minimum number ya ba lemiwa wente egere in order to facilitate free delivery ndo mundo tako ora gechuchi kemo to ko gechuchi so ndo bwate mono to chake ko umulemi omoke to chake ibichuchu 50 gotira but any number nere allowed alafu bali batanyana kuika 50 mbara road oche family ito banyaka bakwire na mbere baragani. Yes. Ekero montako ora chingo kwa chinyingi mnamoko mukorera ligo lijense. Yes. Mundo nakora chingo chinyingi ndo mokora discounting ya. Yes. Ambia mona sana Alex asega singio ogende tokora konente tora semia abasais kogali bali batete gweto masega siyiga yobotugi na boigo Yoboonchoreria bwichingo ko inkiora batebi ngikiribaganire gotwara na boigo mboko nyikiboliora nyariko bokoba chinga kitora betukolgedia Ense moya Facebook mbalinga bali basoira somurubiri nabo kunyara ko bakugukwanira abasais kogali. Okay, abasaige ntonje na nyaka wakingo basemye banyara ko ba okora gas pira go pagwa gas na maybe umuntu ndo wenso taito gochaka the family to go for free training ndo work ni besendons na bago totarira maybe nyonye ne beje itato tebye kusatu akere simi na bago cha family to mweresere to mote injira kya kwente gochaka na otoko ino na maybe nako nyabwate kerenge erikia maybe kita nyonye gechingo ko lakini otoko nya na tore na kitora konya basaya bange egera banyako bako igendere na au ya amangane chingo ko taras mokora mangane chingo ko aboko
nyorule kasi ngao but ina local na side hustle sama ngana yechingoko so jina go sema base abantu kaliba ni school na bako nyamba ba project cyane ko chikwendanga egere kali yagocha nabona nabwate kindi kyago itogari yes ani meta abantu nabangi bali bakoligireti ko rusko gari narura Victor Kipkuria tanga top mkulima college nabo to mama igagocha sabantu bali bagendeta okubwate nabo ibo bali bagendeta ko gusira asesekte yiga Yoboonchoreria bwabo okay bon amaiga ngotoma gochi asomusani one Nicholas Kaunda oyo bana bagendeta gutobwate saidi alafu Deborah Kennedy agotana otoramo mpaka mwisho alafu Amos Kennedy agotana agendeta kubwate conversation yekalima kubwate Polycarp nyakora agotana otoramo alafu nande tobwate Abel Masoka agotana mama mpaka tukole so ntobanjite nande tobwate igatana kubwatrana samana yechingoko na nagotogosuka injere ya mwase yende yes oyo ganyete gotarera top mkulima ganye gotoka top mkulima tora ase Gusii atore family ya Nyamataro asare Nyamira primary alafu Nairobi ntora asakoro kwa River asakoro kwa Kinanie alafu Busia ntora asakoro kwa Amerikwai na gogoto talera alafu Rongo ntororo na gogoto talera Kisumu na gogoto talera so inodo to nyora so rahisi nyaba na gogoto ko gotwakere enamba yesimi na gogoto nyabato ko ba igere 07 24 361 409 na nabongo nyiro le 07 24 361 409 ndo bwensi utagete media ko nyinjira ya maseye na wana goto gotoria asina mbeye na natonya goto konye yes asinza makiche mitandao ngwata ngwadi bato isira sense media Facebook na ki page ne korwa ebeje ite korwa top mkulima poetry farm na bogoto follow gali like yo comment kabisa goto yo konye tagete YouTube punto top mkulima bado na bogoto ligaria na togotoka na WhatsApp bado ntrola sina mbije ito na batevye na bogoto interactive nto na toko konya andonsia soganiti yes ande togo baseme bwa gogo mwari gocha somo nchi muligerere gosa somo Onchoreria osomo tugiri chakire gotugasa yetu goyaye endeyons okay obasaimbo ne volena omwako oyo gocha 2023 ntumuna farm twanya ko to kobeka emikakati emenge yogo cha konya baremi enariko bashauri na munyaka wa mu gotofola sebeje ito munyaka wa mukora cha adibati chiketo nya to kobeka nduto all meeting to trainia abaremi ina kibanya wa wakati post cho kola chingoko na kibanya ko ba go rwali chingoko na kibanya ko ba ko nyore chiro so munyaka wa mugoto mu itokeza sa obonge na the meeting ekwende training yere free ndo waka nikende yons but we will provide lunch there sa bali baito so mwalika ni mocha so obonge nyaka wa mugo nyoro bosemi yes training yo Kisii utafanya ebo choko Kisii yes ndo to specific avenue ga yo choko ya koro lakini ntonye bangete ne meeting ila chebe nene sana yes ngera TV serikali ya kaunti ya Kisii elinde kwegenderea na bwo kina na kibwenete ko konya basais ko gali semuli myende bwensi osemoncherere de bwensi gwato Onchoreria bwaye enargo saba mono mne kaunti ito ya Kisii igabana nyako bagego tenga at least the funds echogo chukuna ko abalemi nyonye echire without any security lakini na wachukuna kwa chigo inua vijana bana kwa ba konyoreka ase urahisi na maybe banya kwa ba kubwatie amangana yoboremi actually abantu awekere support ye county nabake so ngo nare go shauri umugabano ito anyare ko bagago make injira yo kodi nyonye training free abantu banya kwa ba basamiwa na maybe injira yo ko bakonya enyare ko bagego ba available egere abali bonse banyako bako ibuna kwele serikali nebanjariti yes mbye mona sana sogotarira se studio ito no gasemekwa ningo mwancho mulire obereka ko nyaroba senya bimana sana mwancho mulire chinga kikwabere ko gosangana into ko to gachage to murubiriga bwense Yoboonchoreria goikabona igatwekire omwelio no gasemere kwa nuna kwa manyira mangi ayogende to koleka na sector Yoboonchoreria kwa mwancho mulire
Inyara sinsemo chiche mitandao sensemo ya Facebook na bakotonya gwitira Ndizi TV News Digital abega sensemo ya YouTube na bakotonya gwitira Ndizi TV News asensemo ya website na bakotonya gwitira www.ndizitv.or.ke Eritere ne Fridah Kerubo goika weekend ritwari ya Jumanne na ratumira na somuri buri Ense Yoboonchoreria ochaka chinsa enya goika chinsa isano ne mochya mugaso erinde twimanye amange kondo manchu muri yankuganiria obuligelubya twara obuligelubya megete sendiki ya Ndizi TV obona bubwanso bubomosi ebutensa. Asante. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Ebundi engia nigiekorekana ritukulitanganie agoikase mirimo yao ne mashini iria gutumia gusobosera bwe mirimo yao nigo bokororekana magiga yo gutumia chimashini chingia echo chigotoka aseduka ya Gusii Star Shop imeyo mu Kisii nigo bakonya chimashini buna mita